Илсе Кайса Ирекле фикер клубының 61-нче сыгарылышы. Ишмурат, Руслан, мин, Айгөл. Барыбыз да үз урыныбызда ултырабыз һәм тапшыруыбызды башлайбыз. Һаумыгыз, хәерле көндәр һәммәгезгә лә. Hayırlı gün Başkurt ili Uruz dünyası tarayın han yağının artığı dronlarda öğrenmeniz aytkanday Ali başlamak birin Ruslan aytip keteyim drone öğrenir gerek ki hazır men qarayım tereyakta ko'brak kişiler öyle başlandı. İşitiler öğrenmeniz yayığı ballarınızda öğrenmeniz hem başka mana garajlar turanda hazır ko'brak kişiler öyle başlandı. Meningse bilmem bilgensi ko'rinadi. Assalamu alaikum, yamagat. Eşler Allah'a şükür bir günse işlevde BP менен buluşabız. Utkan Adnan'ın tapşırılan hundur kimdir yazganını sizin tapşırılar kızık түгел деп hunga vakıtlar. Bir yaktan men onday kişilerde anlayayım da şulara tegine cevap berip öteyim kommentariylарға. Çünkü ısın aytkanda bir temalarda tapayбыз, başka tema ısın aytkanda bulmagас. İkincisinden heybet tema табуу бигерәк тә кыйын мына. Bilmeyim, zavod tödünüler, başka illerden Başkurtistan yanı beylenişler tödünü. Onday bir nemele yok bitni. Şuğa bulmagас ulardan nisik höyleyin. Bardır indi heybet haberler menin belekegine ona udim menen beylebet. Mesela BP menen bir kuyanda aşattık ölükül. Alma aşap ketibizde şunu yartыһын berdik şundan. Bir koştu kutkardым bir подвалга барып ингенде стройкалы 2 gün şunda yaşayını bir aksarlık. Bu şunda üyeleşken de ойлaham kanattары şu diktен киң eкен, сыга алмай йөрү eкен. Üçüncü gün хәле беткәч, буны аңланым да сыгарып бердим. Шуның мына әдмәд матур гына хәбәр үзем менән бәйле бар, ләкин уларда теге ямагатка yetkөрдең берендәй файдаһы юк. Шуга нәмәкәй. Күбенчә әлеге дөньялагы хәлдәр теге насарай баргас, шуларның турасында һөйләшергә туры килә. Беренчесеннән, икенчесеннән без борчылабыз бигрәк тә халык турасында. Мына нәмә теге высокие слова тибән әйтергә ярамый. Ысынлап та борчылабыз. Алыста булсак та бөтен мәнле карап барабыз. Дуслар, иптәшләр күп итеп язалар бит инде. Телеграмда төрле каналларда карап барабыз. Кайда дөньяның китеп барганы билдәле. Шуңа күрә уларның да өстендә басып берничә тапкыр була торга туры килә. Ни өчен дигәндә безнең һәм милләттең, һәм илдең киләчәге белән бәйле. Шуңа әдрәк темалар бик күңеллерәк булмаганга алдан шуга ғафу үтенәбез. Касан матур хәбәрдар киләчәк. Әлбиттә без азатлык казанлыктан һуң. Унан һуң без үзебезнең сәясәтте үзебез төзәячәкбез. Бәйләнешләрне башка илләрне үзебез алып барасакбыз. Заводтар алар, фабрикалар төзәячәкбез. Шунда менә ысынлап та матур хәбәрдар 40-ка күбәйеп китер, насар хәбәрдар бөтенләй югалыр дип үмит итәбез. Шулай Вступление эшләп ибәрәйек. Амин, амин. Aygül ruhsat iten Ruslan aşı namını ilk düşürüp tege yendi bildirmesi. Ben aytıp giteyim. Tege kilalar da evet, yadalar evet. Kızıktı gel, nime şulay hüyleyge, balay hüyler gerek. Tegel etmez, balaytmaz. Ben ularga nime aytıp ettiretlerim. Ana algız da, uzigir yaxşırak işlegiz. Aytmagız, biz bit unda Rusyala oturabız, biz bit nime hüyley alabız. Mana men o'tirdim Rusyada, Ruslan da o'tirdi shunda, evet. O'tirdi ketdi, turmala o'tirdi, to'la yashadi. Biz o'sha o'zlarida hüylay olursin, biz sig'ib ketdik. Siz o'zingizning o'zlaringizni hüylarga tilahingizda, siz nima ishlarga azir? Kelib unda yozuv rahat oluyor. Biz dürüst tugul, Ruslan mesela iktisatlı yanlış anlata, İşmurat ol, dinde dürüst anlamay, Ruslan'a biz nimelerinde tağla yanlış söyletigen var. Özünüz nime işlerge hazır. Siz akıllı gana buna kengeş berip oturgan, akıllı kengeşler berip otururga, evet, o hatta buna afu itigiz äbeyler de işley alar. Aytkanday Başkurtistandan var, kim ki atalar etik blogger. Mega babушка мәллә kim onda. Mega babule. Bunun için ir bulurga gerekmey. Yigit bulurga gerekmey. Mega babушка bulhaqız da onda, evet. Siz hüyley alırız. Mana oşu dünyalar halklar özlerinin kilesegi üçün, balaları üçün, eriklik, azatlık üçün nimeler işlerge nık ədir. Ular tırışar. Bana men Европада oturam, men көрем.
шул ук курттар әйтәйек, ниндәйдер саралар оештырып, бер-берен йыеп, кыен булһа, бер-берен хатта кай вакытта аңламайдыр, чөнки уларның телләре төрле шивәләргә, диалектларга бүленә иде. Улар ашай, әүдемлек күрсәтеп, йыялар бер-берен, рөхсәттәр алып, митингтар һәм башка. Мин әйтеп тә тормыйм, мәсәлән, шишән халкын. Башкорттар арасында дибет, әүдем кешенең табуы кыен, ә уларның партия, фракция бар. Бөтәһе шишәндәрнең киләсәге өчен тырышырга әзер. Улар хатта угышырга әзер. Ә һез нимә эшләргә әзер? Килеп бында әбей һымак кына кәңәш бирергә ул куркынысы ул. Башкорттар яубир халык булган. Улар нимәләр эшләргә әйбәт. Безнең ата булар нык-нык әзер булган. Шуңа аклану, просто әйткәндә отмазкалар уйлап сыгарма. Әгәр бездән әйбәтрәк эшләй алабыз икән, үзегез эшләгез. Сыгыз, ана Казакстанга сыгыз, Төркиягә һиҗрәт итегез. Башка Австралия, Таиланд, билмәйм. Шуннан блок асыгыз да, әйбәт. Дөресрәк итеп һөйләгез. Менә шул. Бәлки сығып та ҡасмаҫҡа кәрәктер. Менә үҙегеҙ республикала йәшәгән халыҡ, әгәр ҡулынан килә икән, яҡшы хәбәрҙәрҙе башҡортса һөйләй ала бит шулай уҡ YouTube-ҡа. Әгәр ул YouTube-ҡа комментарий бирергә кергән икән, тимәк ул видеоһын да урынлаштыра ала бит инде. Шулай түгелме ни? Күңелле, яҡшы хәбәрҙәрҙе Башҡортостандан беҙ ҙә ишетер инек менә. Башҡортостан телевидениеһынан түгел. Халыҡ нәмә тураһында һөйләшә, халыҡты нимә ҡыҙыҡһындыра. Әйткәндәй, мин Русланға ҡушылып, һөйөнөслө хәбәрҙәрҙе, үҙебеҙ менән булған һөйөнөслө хәбәрҙәрҙең береһе менән бүлешәһем килә. Минең хәҙер 13 йәш бит инде, 14 тула сентябрҙә ҡыҙымдың, Мәрйәм Алтынайҙың 4 аҙна Кореяла тел өйрәнеү лагерында йөрөп ҡайтты. Ҡайтҡастын минең яңынан башҡорт телен өйрәнәһем килә тине. Беҙ уға 5 йәш ине, беренсе тапҡыр уҡытыусы яллап, дәрес бирә башлаған, өйрәнә башлаған ине, ул хәрефтәрҙе белә, уҡый яҙа белмәй, уҡымай, яҙмай йөрөнө инде, һөйләшеп кенә. Ә хәҙер инде һин миңә телде өйрәтмәнең, минең уҡыйһым, яҙаһым килә, мин яңынан башҡорт телен өйрәнәһем килә тигәс, менә миңә тағын уҡытыусы яллап, әлеге ошо минутта ул башҡорт теле өйрәнеп ултыра. Менә күңелле яңылыҡ, һөйөнөслө хәбәр тип әйтәһем килә инде. Ғәфү. Машалла. Үҙем дә һөйөнәмен, шатланамын, балала, әгәр дә минең телемә ҡыҙыҡһыныу бар икән, бирергә тырышамын. Хәҙер элек һөйләшкәндә һүҙҙәрҙе белмәһә, инглиз һүҙҙәрен әйтә дә, шул килеш һөйләп китә торған ине, ә хәҙер башта һорай, шул һүҙ нисек була башҡортса. Беҙ тәржемә итеп, шунан ул тотош башҡортса һөйләм менән һөйләй инде. Шундай алға китеш дип әйтәйем, һөйөнөслө күренеш минең өсөн, тимәк, минең хеҙмәтем бушҡа түгел, минең йәшәүем, балалар тыуҙырып үҫтереүем шулай уҡ бушҡа түгел дип һанайым инде. Яҡшы, әгәр дә Башҡортостанға ҡайтһаҡ, бына һуңғы яңылыҡтарҙың береһе ул әйтеп торорға кәрәкмәйҙер инде, күпме нефть эшкәртеү заводтарына тираждар төшөүе хаҡында, ул инде хәҙер беҙҙең беребеҙгә дә ҡыҙыҡ та түгел, ҡыҙғаныс та түгел. Нисектер уны күрмәйбеҙ ҙә, ишетмәйбеҙ ҙә. Әммә икенсе бер яңылыҡ, Башҡортостан менән Ырымбур өлкәһен ҡушырға ымтылыу тип аңлайым инде мин был аҙымды, һәм Руслан Сөләймән был хаҡта тулыраҡ хәбәр еткерер тип уйлайым мин. Яңылышаммы, яңылышмайыммы? Юҡ, мин башлап ебәрәйем, сөнки Telegram каналында ла әҙмәҙ бының менән бәйле хәбәрҙәр еткерермен. Альберт, кем булды әле ул? Юмадилов. Юмадилов. Ырымбурҙың әлеге ваҡытта иң йәш мэры тип һанала. Үҙе сығышы менән Стәрлетамаҡ ҡалаһынан, Башҡортостандан, башҡортҡа оҡшамаған, күберәк татарға оҡшаған инде. Мәскәү дәүләт университетын бөтөргән, шунан Мәскәүҙең төрлө префектураларында, төрлө урындарда эшләгән, биләгән. Һуңғыһы хәтерләмәй, бер префектураның нәмәһе булып китә ул, идарасы булып китә, шунан һуң уны Ырымбурға ебәрәләр. Ырымбурға ебәрәләр 1 йыл элек һәм Ырымбурҙың иң йәш мэры булып атала. Бер ваҡыттан шул мәсьәләне бер яҡҡа ҡуяйыҡ, иҫтә тоторға кәрәк. Икенсе яҡтан, мына әле бер Пателицын үҙенең Telegram-каналында яҙылған ине.
Назаров китәсәк дип күптән һөйләй баштагандар, чөнки теге бик скандальный фигура бит инде, күпләрне яратмай. Хәбировтар да яратмайдар, ләкин Хәбировтың бер эште бөтереп китергә тиеш дигән миндә бер хис тойгы бар. Шуны торам әле һөйләшәбез бит инде. Назаров китһә, уның урынына көҙгөһөн алып килеп, шул Юмадиловты алып килеп баш баҡан итеп ҡуйырға ниәттәре Кремлдең бар тип ишеттек инде. Шунан 2005 йылдан алып бер хәбәр йөрөй. Хәтерләйегеҙ микән, независимый газетала яҙылғанны. Ягъни Путин килгәндән алып Башҡортостанды бөтөрөргә уның ниәте бар ине. Мына шуның менән бәйле 2005 йылда бик ҙур статья сыҡҡан независимый газетала. Унда Ырымбур өлкәһе менән берләштереп, беҙҙең республиканы бер губерния итеп эшләргә тигән бер хәбәрҙе ебәргән. Әлбиттә, ул ваҡытта ул мөмкин дә түгел. Бер ваҡыттан Муртаза Губайдулловичтың власы ла көслө ине, Путиндың да власы үтиктем көслө түгел ине. Закондар да федерализация яҡлы күбенсә эшләнгән Ельцин ваҡытында. Уны ҡапыл үҙгәртеү мөмкин түгел бит инде. Ләкин мына ул Кремлдә ултырған кешеләр хатта үҙҙәре үлһә лә, мына шул ҡуйған насар маҡсаттарын башҡа кешегә тапшыра, урынына апарып еткермәкселәр. Мына шул мине аптырата. Шундай бер многоходовочка инде уйлап ҡарағанда, 2000 йылда килде, шул ваҡытта ул төшөнсә менән йөрөгән. Әле бик 2026 йыл һәм шул төшөнтеге үҙенең маҡсатын нәмәкәй тормошҡа ашырыр кеүек нәмәгә, кимәлгә алып килеп еттерҙеләр инде. Шул башҡорттарҙы ҡыҫыу, башҡорттарҙың әүҙем ҡатнашҡан егеттәрҙе ултыртыу, Фаил Алсыновты төрмәгә ултыртыу бит инде. Һәм шул әле Юмадиловты Башҡортостанда алып килеүҙәре һәм тағы бер мәсьәлә. Бер ай элек Ырымбур ҡалаһының гербы алмашты. Ул гербта элек теге куница кем була әле Башҡортса? Онотоп торам. Ярай. Өфөнөң гербында куница бар бит инде. Ул беҙҙең символ, Өфө ҡалаһының. Ләкин шул символды әле Ырымбур ҡалаһының гербына алып ҡуйҙылар. Минеңсә, ошо мәсьәләләр бөтә лә бер-бер менән бәйле һәм теге ошо насар ниәттәрен әлеге власть бөтөрмәксе. Хатта минең хәйердә шулай тип уйлап ҡуям, бүгөнгә хәтлем Хәбиров менән бәйле бик күп скандал булды бит әле. Бик күп булды. Урлаған аҡса, эргәһендә йөрөгән бик яҡын министрҙар, шу баҡандар, глава администрациялар, кем генә булмаһын 50 кеше тирәһе төрмәгә ултырып яптылар. Нәмәкәй менән бәрле. Аҡса урлаған менән бәйле, йә булмаһа насар эшенә апарған. Ләкин нимә генә эшләмәһен, бүгөнгә хәтлем Хәбировты теймәнеләр. Ысынлап инде икенсе скандалдан һуң осорға тейешне урыннан, ләкин уны ултырттылар. Хатта шуны уйлап йөрөйөм, был ошо бысыраҡ эше бөтмәйенсә быны ебәрмәҫтәр кеүек дип уйлап ҡуям ҡайберҙә. Яғни Ырымбур менән Башҡортостанды берләштерергә лә, бер губерния итергә лә, губернатор итеп шул Юмадиловты алып килеп ҡуйырға ла, хәҙер һынап ҡарайҙар да инде премьер-министр итеп имеш. Уныға бәлки күп итеп аҡсала бирҙәр, федерал теге властар үҙен һәйбәт күрһәтен өсөн, бәлки төрлө программаларға аҡса бүлерҙәр. Был кешенең күҙендә күтәрәсәктәр дә, Чечня кеүек мәсәлән, шул тиктем аҡса биреп күтәрәсәктәр дә, шунан берләштереп, бер губерния итеп, бөтөнләй теге башҡорттарҙы бигерәк тә. Ырымбурҙа рустар күберәк бит инде. Шуларның араһында теге юғалтыңҡырап беҙҙең статистиканы бәлки Мәскәүгә ҡушмаҡсылар. Мин улай килеп сыҡһа аптырамаҫ инем. Ләкин беҙҙең мәсьәлә, ошо мәсьәлә мына күреп ҡалғас, булыу ихтималы булғас, әле кешеләргә еткереп, шуның тураһында һөйләй башларға. Ни өсөн тигәндә, ҡайберҙә ошо мәсьәләләрҙе әйтһәң, улар үҙҙәренең эштәрен туҡтатмаһалар да, әҙерәк кенә артҡараҡ сигендерәләр, теге строктарын. Ҡаршы халыҡ килеп булыр тип, фәлән түбән. Шуға бәлки беҙ әҙерәк кенә артҡа ошо планды сигендерһәк, бәлки ул ваҡытҡа Рәсәйҙә тарҡалып өлгөрөр тигәндәй тип ошо хәбәрҙе һеҙгә еткереп ҡуяйым инде. Минеңсә шулай булыуы ла бар. Минем Руслан, һинең әлеге фекереңә бер нәмә генә өҫтәп әйтәһем килә. Әгәр ысынлап та был шулай килеп сыҡһа, Ырымбур өлкәһен Башҡортостанға ҡушып бер губерния эшләһәләр, беҙҙең әлеге ваҡытта милли хәрәкәттә булған бер проблема юҡҡа сығасаҡ тимәк. Беҙҙең Ырымбур өлкәһен, Ҡаҙағстан менән Башҡортостан араһындағы Ырымбур өлкәһе ята. Ҡыуандыҡ коридоры проблемаһы төшәсәк тигән һүҙ бит инде. Беҙгә тимәк, әгәр дә азатлыҡ алыу мөмкинселеге тыуһа, тимәк, беҙҙең проблемабыҙ булмаясаҡ Ырымбур өлкәһе менән.
Мен келишем. Безнең хатта эште еңелүтүләр бар уларның, evet. Тик кушылып китеп автоматик рәвештә Казакстан белән бәйләнештәге туры төзергә. Ул ихтимал да бар. Аллаһу алам инде. Теге Аллаһ Тәгалә үзенең планнары бар дип әйтәләр. Без монда төрле план эшләйбез. Ләкин бәлки уның менән безнең менән бәйле матуррак планнары бардыр. Шуга өмет итеп, амин дип куяйк инде. Ике тагы бер нәмә өстәп үтерне, моны безнең егетләрнең аны организатор, оештыручылар дип Баймак вакыйгалары буенча. Әлеге вакытта бөтен мәхкәмәләр Оренбурда апаралар бит инде. Хәле менә 14-15 ел бирмәкчеләр. Шул хатта уйлап куйдым, әллә ысынлап та шунда теге менә яйдап кына шу мәхкәмә мәсьәләләрен күсереп, үзләрен көчләрен күрһәтергә уйлыйлар микән дип та уйлап куям кайбердә. Ярый, вакыт күрһәтер. Нәтиҗәле иншалла бу мәсьәләләр бөтәле безнең халыкка, ил өчен дөрес нәтиҗәләргә матур нәтиҗәләр белән бетеп куйсын дип дигән өметтә калабыз. Шулай. Ишмурат, өстәйһеңме? Быны туралы электән һөйләнгән. Ниндидер теге яңы гына килеп сыккан мәсьәлә түгел. Региондарды эреләтү буенча укрупление дигән үзләр электән һөйләп. Шул теге Ислам Айгөл Уфа grup сайты турында искә алгайны. Ие. Мурсагулов менән. Юктан түгел дә инде. Унда теге шугаттан әшәккән нацистлар утыра торгайны, теге башкортларда ниндидер янлыктар менән сагыштырып, шулай губерния дигән, Өфе губернияһы, бында Башкортстан түгел, шул Русия дип булырдың элек-электән килгән лозунг. Ләкин әгәр моны сиктерде үзгәртә башлагалар, минең уемса, улар бит инде уйлай, тик моны улар гына еңеүсе буласак. Юк, уларның был эшендә еңелү дә буласак. Чөнки гомере сик турында уйламаган кешеләр уяна башлаячак. Мин шайтып күрәм. Моны әлеге вакытта бик күп татарлар, башкортлар, хатта моны яктарда яшәгән якут, буряттар, улар уйлап та бирмәй милли мәсьәләләр турында. Кызык түгел уларга. Моны кайда сик ята, республикамы, областьмы, улар өйрәнгән Русияның эсендә яшәп һәм уйланмаска милләт турында теге. Ошолай һине әгәр кузгата башлайлар икән, кузгаталар. Һинең республикаңды тартып алалар, флагты тартып алалар. Син был ни бит, мана карагыз, игътибар итегез. Сикте генә үзгәртү түгел бит инде. Флагтар, символдар, теге тел мәсьәләһе, һәйкәлләр, монда бик күп нәмә эләгеп китә ошо эшкә. Һәм минең уемса, мана гомере хатта уйламаган кешеләр дә уйлай башлаячак. Мин ысын беләм, алыгыз тугандарыгыз арасында, дусларыгыз арасында. Һәм бит төркемнәрдә күрәгез, монда классташлармы, улар нимә теге Башкортстан, флаг, герб турында һөйләшәләр. Юк, күп кешеләрнең төркемнәргә кереп киткән. Бүген бензин юк. Тегендә еләк сатып алдык, иртәгә бәрәңге алабыз. Уларның һөйләшүләре тик ошо тулкында бара. Башланган үзгәреш мана шундый юсыкта, бул әлбәттә үзенең урыслар өчен үзенең кире йогынтысын да бирәсәк, мин буга нык ышанам. Шуга бәлки кайгы вакыт шулай дип карый кирәк. Әйбәт бөтөрһеннәр үзләренең башына буласак. Улар сиктерде юйгандан мана кешеләрнең башына икенче ниндидер идеялар кереп утырасак бит. Мана мәсәлән, әлеге вакытта бензин юк. Азак башланасак дефицит. Мин хатта айрым видео эшләдем. Аслыктың ниндидер дәрәҗәсе. Теге 20 елларда куркыныч аслык түгел, ләкин барлык аслык. Урыс телендә әйткәндә недоедание дигән сүз бар. Беләсез инде. Мана кешеләр астан үлмәй әлбәттә. Ләкин улар ничек яши? Без бәләкәй сактамак дигән. Өстәлдә шәкәр юк. Тоз, икмәк, сәй, ярдәм итүсе ирләргә мондай акча бирмәйләр, тәмәке бирәләр. Мана шундый яшәеш. Мана шундый, әгәр шундый тормыш башланса, кешеләрнең башында яңа уйлар уяна башлаячак.
Niye biz Ruslar mı bulurga tiş? Bizge Xitay yakınrak. Mesela teyasaklar ilkini Xabarovsk'ta Moskva'da yaratmaydı. Şoğa min bu işlerden hatta uşu etliklerden de min bildiğin için аңғай яктарын күрәм. Күздеген вакытлап бер генә уй, ана урыслар нисек уйлай? Без хәзер бөтен сиктәрде юябыз да, республикаларда бетерәбез да, янәһе урыс халкы бөтәһен дә йотасак. Йотыр өчен хан кәрәк, аңлайсыңмы? Был демография, был социология, психология, демография, был еңел нәмә түгел. Элегрәк ул урыслар нимә аркаһыннан йоткан бәләкәй халыктарны. Урысларның күплеген бөгөн урыс авылдары үлә, урыс мына хатта кем бүгін генә язып утырайын, Башкортстанда әгәр китеп утырһагыз, урыс авылдары ул бөтте дип әйтерлек. Ысынлап та шулай да ул. Мин менә Күгәрсен районын беләм. Учал районында укыттым, юк ул урыс авылдары. Шуңа мин сагыштырганда Учалны алмайм. Мәсәлән, Күгәрсен районында машина менән китеп утырһаң, мына ян-якта авыллар ятып кала. Бер яктан башкорт авылы бар, урыс авылы үлгән. Бер якта башкорт авылы, тегендә урыс авылы өс әби яши дигән бар. Шуңа мин уйлайм, уларның хыялы бөтен халыктарды йоторга, сиктәрен юырга, буның өчен хан кирәк. Шуңа мин үземнең һәр көнгә теге сәламемдә язам, хан ягыннан артка дип. Һәзер йота алмаячаклар, хатта сиктәр юылган булганлар. Менә шундый уйлар. Дөрес һүзләр. Руслан, һин Куницаның башкортсаһы нисек була дигәнен мин ChatGPT менән һөйләшеп алдым. Куница ул һәүһар. Һәүһар, ай. Әлил мәктәбендә өйрәнә торгайнык, бәләкәй сакта 2нче класс булды микән, шуны хәтерләйм хәзер. Безнең тыңлаусыларыбыз мөгаен дә һин теге һорау биргәстән дә мин әле җавап биргәнсегә безнең комментарийларда язып сыгырдар инде һәүһар икәнен. Фариндар, язсындар, безлә төзәтсендар. Без бит башкорт мөхитендә яшәмәйбез. Адны гына бер тапкыр һөйләшәбез, өйдә әзмәт һөйләшкән булабыз. Ләкин БСТ тыңламайбыз, Юлдаш радионы тыңламайбыз. Китап укырга ысын әйткәндә минең эш төзелек эш белән бәйле булгас, вакытта юк, бәләкәй бәпәй бар шуга. Теге кыйнрак инде. Улар дөресрәк мөхиттә яшәйләр, төзәтсендар, без каршы түгел ысын әйткәндә. Әле генә Ишмураттан әйткәнне бер генә һүз өстә үтәм дигән, минчә бик менә ошо вакыйгалар турында дөрес әйтеп үтте. Һәр вакыйга кешенең менә бер өлешенең фикерләрен алмашуына алып бара. Мәсәлән, әйтәйек, Куштау беренче булды, ныгытып төртте, хәтерләйсегездер. Шуңа теге аэропортта алмаштырганда исемнәрдән эмештеләр. Шул икенче бер төртелеш бар. Шуң Кыркытау килеп чыкты. Уянмагандар әдрәк Кыркытауда уянды. Шуң Баймак вакыйгалары унда кедерҗе әдрәк уянды. Шуң уларда 14-15кә утыртырга теләүләр, ул да әдрәк уята. Шуңа менә әле генә бензин турында әйтеп үттегез. Бензин әзмәт уята, буш холодильник әзмәт уята. Шуңа дөрес әйтәгез, бәлки ошо сик мәсьәләһе тагы килеп басса, нишләп буны әлендә Орынбур өлкәһенә бирәләр икән дип. Тагы ла кеше күбрәк уяна, теге нәфрәт зурайып, бәлки башка төрле нәмә хәрәкәткә алып килеп итү бар. Кеше артык уянып китә. Янды артык көйдереп бәрһәләр. Шуңа яра ел һынайда ошондай теге төрле насар вакыйгалар. Уңанда әлбиттә элек менә ошо бүтән насар вакыйгалар йомшаграк нәтиҗәләнһә, ләкин улар күп булһа, был йомшак кына нәтиҗәләнмәячәк. Менә мәсәлән, тик осуждение, я булмаһа төрмә генә ябу. Күпкә хөртәрәк бетү бар был ошо нәмә вакыйгалардан. Шуңа белмәм, күпме тапкыр без башта утырган властьта кешегә әйтеп каранык, кулак халмайдар, тагы бер дә әйтеп караек. Әле башланган бүтән эшләрегез бик насар сезнең өчен бетәчәк дип. Шулай. Был теманы калдырып икенче темага күчсәк, мин шул һаман әлеге лә баягы дип әйтәм инде ул мобилизация. Был төрле хәбәрдар ишетелә безгә килеп, теге тугандарга, якындарга шылтыратаһың бит инде, мин генә түгел, башкалар да шылтырата һәм үзләренең фикерләре менән бүлешәләр. Менә әле яңарак кына шундый хәбәр ишетелде. Теге кәзә билеты диләр бит инде егетләрнең, армияга бармаган егетләрнең военниклары, ниме? Шул билет булган кешеләргә дә әлеге вакытта военкоматка сакыру килә ди. Авыру егетләргә
тәкъдим итәләр, шул сакыргас инде килгән егетләргә тәкъдим итәләр дроновод булырга, дрон йөрөтергә өйрәнү өчен контрактка язылырга. Бик матур иттереп һөйләшеп, шайтып озаталар дип ишетелде инде. Шуннан һуң Башкортстан безнең башлык тагын бер батальон төзергә булган бит инде, Муса Гәрәев исемендәге. Уның өчен тагын батальон кеше ясактар. Кайда уңарсы йыелган Салават Юлаев исемендәге тагын икенчесе тагын кем онытканмын. Ул батальондарның язмышлары нисек икәнен белеп була микән, мәсәлән, әллә инде ул батальондар уже ит тарткыстан сыгып беткән микән? Көндән көн шуның хәтле насар хәбәрдар ишетелә, йөрәк әрни шуларны ишетеп, чөнки минең аңлавымса, һәр аҙна һайын әйтеп киләмен, әлеге мобилизация шулай уҡ элеккесә милли региондарға төшәсәк, елкәһенә төшәсәк инде беҙҙең халыҡтың инде теге башта бит инде эскәннәрен, урамда йөрөгәннәрен, алимент түләмәгәннәрен тигән кеүек, йәки енәйәтселәрҙе алдылар, ә хәҙер инде улар бөттө. Хәҙер әҙерәк студенттарҙы алырға маташып ҡарайҙар бит инде. Студенттарҙың бараһылары килмәй. Тимәк, хәҙер эсмәгәнен, енәйәтсе булмағанын да аласаҡтар, тип уйлайым бит инде. Әйткәндәй, онотоп киттем, менә был Хәбировтың Муса Гәрәев исемендәге батальон төҙөүе тураһында тағын бер хәбәр килеп ишетелде. Шундай уҡ тәҡдим булған Татарстанға ла. Улар да тағын бер милли батальон төҙөп ебәрһендәр тип тәҡдим килгән Мәскәүҙән. Әммә әйтәләр инде, был ләстит микән ул, мин теге төгәлен белмәйем, күпмегә алһам шунсаға һатамын. Миниханов әйткән, миндә кеше бөттө, беҙҙә башҡа ресурс юҡ, кешеләр ҙә юҡ, ирҙәр ҙә юҡ, уларҙы кейендерер, ашатыр, әҙерләр өсөн форсат та юҡ тиеп баш тартҡан тиҙәр. Тимәк, баш тартырға мөмкин, һәм һин әгәр дә әлеге приказды тип әйтәм инде, ҡарарҙы эшләйһең килмәй икән, үтәйһең килмәй икән, баш тартырға мөмкинселек бар тимәк. Әммә беҙҙең Хәбиров штанынан һикереп сығып, әлеге булыр-булмаҫ пландарҙы икеләтә үтәргә ашҡынып тора инде. Мобилизация хаҡында тағын бер тапҡыр ниндәй фекерҙәрегеҙ бар? Нимә өҫтәргә мөмкин әлеге хәбәрҙәргә? Руслан, әйттеңме? Әллә мин? Тиҙ генә әйтеп үтәйем дә. Мобилизация тураһында минең, мәҫәлән, шәхсән шик ҡалманы. Мин хатта теге ниндәй айҙа буласағын, мына шуның турала күберәк уйлай башланым мин шәхсән. Сөнки кемдер октябрьтә, кемдер ноябрьтә, ҡыҫҡаһы, мына шул ваҡытта ысынлап та башланырға тейеш. Бик күп ғәләмәттәр, әгәр йыйһағыҙ, ютубта теге кеше әйтте, был кеше әйтте, хәбәр бирҙеләр, төрлө блогерҙар, улар бит инде яуаплылыҡ ала, уларҙың таныштары бар. Уларға мәғлүмәт килә теге Мәскәүҙән, таныштарынан, Аҡйорт яғынан. Шуға бында шик ҡалманы. Егеттәр, уйланығыҙ, нисек үҙегеҙҙе һаҡлап ҡалағыҙ. Теге йыйылышта мин әйткәйнем, ҡайһы бер башҡорттарҙың шундай ғәҙәте булған, урманда йәшәргә. Кемдең мөмкинселеге бар бит, хатта шуға тиклем барып итһә лә, кем ишетмәгән бынан алда әйтелгәнде, бына ишетеп ҡуйығыҙ. Шуға тиклем барып итһә лә, үҙегеҙҙе һаҡлап ҡалырға тырышығыҙ, унда бармағыҙ. Сөнки унда, бына һүҙҙе йомғаҡлап, ҡарҙаштар, әлеге ваҡытта һуғыш ныҡ үҙгәрҙе. Бына нисәмә мең кеше үлгән, хатта украиндарҙы күҙенә лә күрмәй. Күпме кеше үлгән, улар хатта бер тапҡыр да атмаған ана шул автоматтарынан. Улар ғына автоматтар торғандар ине. Әлеге автомат менән егет, ир, ул бит инде ысынлап та яугир, ул нимәлер эшләй. Хәҙерге заман һуғышта күпме видеолар бар, улар матай менән китеп ултыралар, осып киләләр тегеләй, тараж, улар юҡ, башы осып китә, ҡулдары осып китә. Уларҙың күбеһе хатта күрмәгән уларҙы, украиндарҙы. Килл зона, мана һуғыштың башында әйтә торғайнарында 5 километр
Хәзер 30 километр бара икән. Менә ике гаскәр арасында 30 километр, унда кирмәйдер. Чөнки 30 километр унда теге дрондар йөри икән. Тырыждар. Шул һугыш нисек үзгәрә, нисек кешене үтерәләр, күпме кешене үтерәләр. Әйткәндәй, менә әлегә Руслан да әйтә иде, язылудан алда рекорд куелган бит инде. 40 меңдән ашу кеше үлгән. Нимә диләр әле ул? Июльдәме? 40 меңдән ашу кеше үлгән июльдә. Был теге видеолардан карайлар, кыскаһы уларның мәгълүматлары төрле хәзер һанаусылар бар. Теге спутниктардан һанайлар, төрле оешмалар, тарих язучылар һәм башка. 40 мең, 42 мең, әгәр яңлышмасам, 42 мең рекорд куелган. Русия гаскәренә 42 меңдә бәргәндер улар. Бер ай эчендә генә, июль ае эчендә. Бармагыз да йөрмәгез дә кыскаһы. 100 тапкыр әйттек шикелле. Руслан, өстәйһеңме? Өстәп үтәйем, дөрес әйтәң, Ишмурат, официально теге Украина ягы исбат итә ала. Әле уларның кулдарында видео бар бит. Менә тарап осып ара, барып бәрә, унан алда күренә бит машиналар ничә кеше булмаган. Я булмаһа, орман эчендә күпме кеше яшенгән. Июль айында 42 мең кеше үлгән, июнь айында 28 мең кеше үлгән. Шуннан тагы бұл статистика куркыныч, тагы бер нәмә әйтеп үтәйем. Әлбәттә, минең таныштар күп үлде, тугандар да бар. 3 туган кустым үлде 2 ай элек. Уны ерләп куйдылар. Мин теге нәмәләр күреп калдым да, үзем дә аптырам. Черно-белый Оскарова дигән теге телеграм каналында карасам кустым тора. Ну, ник ерләп куйдым инде теге Путинның әкиятләрен тыңлап китеп, кызган арсы үлеп куйган шәп кенә егет инде бит. Мин әдрәк кенә бәләкәсәрәк ул. Ташпулат авылынан без теге елеккә йөри торганнык, бәләкәй чакта ул безне теге велосипеднан барып теге елеклегенә урындарды күрһәтә торган. Шул матур хәтерләр калган, шуларны хәтерләп куям бит, кеше үлеп куйгас. Шуннан тагы бер менә әле генә бер дусым язды, 2 көн элек. Бер туганыбыз ышанып китте ти. Хәтта 28 июльдә озаттык ти, 28 июль уйлап карагыз. Унан һуң асын әйткәндә улар теге укырга тиеш, учебка булырга тиеш. Aslında şulay bit инде, менә 2 ай бер ергә ебәрәләр, уларга теге мылтык тотырга өйрәтәләр, атырга өйрәтәләр, төрле анда ул әмерләр биргәндә, хәтта командирлар уның төрле нәмәләре бар, тәртибе бар, нимә ничек тыңларга кирәк бит. Унда бер нәмәләр юк ти инде. 7 август, ягъни 3 көн элек хәбәр килеп иткән, югалган ди, без вести пропал. 20 менә әле генә әйтте бит әле, Ишмурат. Кешеләр украиннардан йөзен дә күрмәенсә, бер автоматты күрмәенсә үләр дә булар. Чөнки авыздан бәреләр. 28 июль китә, 7 август кеше юк. Шунда киткән кешеләрнең ханы бөтерлек. Шуңа безнең төп максат буның турында күп әле тере калырга. Тере калырга, милләтте хакларга һәм киләчәк өчен үзебезне хаклап алып калырга. Шуңа без һугыштың башынан ук әйтеп барабыз, Габбасов Руслан әфәнде белән теге иң башта тапшыруда эшләгәндә әйткәнлек, әле вакытта тере калырга, хәтта армияга китмәһәгез, төрмәлә утыру яхшырак. Төрмәлә утырһагыз, безгә бушлай ашаталар, әсерләр, йоклаталар бит. Кыен инде әлбәттә гаиләгә, ләкин тере каласак, яра 4 ел утырыр, 5 ел утырыр. Ул вакытка Россия булырмы, юкмы ул мәсьәлә, ул бик зур нәмә бит, һорау. Шуңа хәзерге вакытта тере калырга кирәк. Төп максат безнең халык өчен шул. Аксарлар килеп утырды әргәмә. Мин әргәләр төрле хайваннар тигрәй шул. Ни тере калу ысынлап та ие, әмма менә әле мобилизация алдыннан 22 елда төрмәләрдән алдылар бит инде халыкты, әйме? Унда ниндәйдер статьялар буенча хөкем ителгәндәрде алырга ярамай ине. Әлеге мобилизация алдыннан шул статьяларның ханын зурайтканнар, теге нисек зурайткандар дип әйтеп буламы инде моны, күбәйткәндәр ниндәй статьялар буенча алырга мөмкин хәзер. Димәк, теге төрмәләрдән тагын ясактар. 800 мең кеше алырга йыйналар тиләр инде. 800 мең кеше, ул бит әз түгел. Һәм менә минең йөрәгем әрни ана шуңа, чөнки әлеге төп йөк безнең халыктарга төшәсәк. Һәм шуныһы ла бар бит әле, ул һин бараһың, контракт төзөйһең, я төземәйһең, я мобилизация буенча китәһең. Һәм менә урыслар үзләре, кемдер анда командир, улар бит безнең халыктарга одноразовый дип карайлар.
Безнең башкорт ирдәре, ул бүрәт ирдәре, тагын якуттар әйтәйек, уларның барыһы ла одноразовый булып һанала урыс өчен. Нәкъ безнең халыкты штурмга җибәрәләр. Улар тылда утырмайдар бит, теге язып дигән һымак, я дрон тотып. Шуныһы бигрәк үкенечле инде. Безнең халыктарны аямайдар. Сынлап та милләтләрне бетерү бара. Ирҙәрҙе ҡыралар, хатындар яңғыҙ ҡала бит инде, балалар атайһыҙ үҫә. Шуныһы ауыр. Шуныһы бигерәк тә ауыр тип әйтәһем килә инде мин. Аны тапшырыуҙы ҡарап бөтмәҫ. Борон, ҡәрҙәштәр, кем ҡарай, кем башҡорт теленә алай бит. Лайыҡ ҡуйып, ошоно артабан ебәрегеҙ. Бәлки һеҙ ебәрһәгеҙ, бер кешене ҡотҡарып алып ҡалырһығыҙ. Мин бара беләм, күп кешеләр күрмәгән бит беҙҙең һөйләшеүҙәрҙе. Улар, бында ла шуның турала һөйләшәләр икән, ана ҡара инде. Тип белһендәр, тыңлаһындар. Беҙ бында күпме һөйләп ултырабыҙ, егеттәрҙе ебәрмәгеҙ. Шунда тип шул ошо видеоларҙы таратһағыҙ, ярҙам итергеҙ. Иң башта әйттек, теге йәнгөйөп, һеҙ үҙегеҙ кәңәштәр бирәгеҙ, исмаһам ошо видеоларҙы таратыу өсөн, ошо мәғлүмәтте башҡорттарға еткереү өсөн бер нимә эшләйһегеҙме? Лайктар ҡуяғыҙмы, артабан ебәрегеҙме? Ана ошо каналда әлеге ваҡытта яңылышмаһам 340 Айгөл нисә кеше яҙылған? 354 дип ҡараныммы инде мин, эйе. Әҙәм көлкөһө тип әйтеп тормайым да, әлхәмдулилла, беҙ барыбер 200-ме, 180-дән башланыҡмы бит. Ләкин 345. күпме кешене ҡотҡара алыр инек, әгәр беҙ киңерәк һөйләй алһаҡ ошоно. Шуны әйтергә теләгәйнем. Әйтегеҙ, ошо мәғлүмәтте киңерәк таратығыҙ, ҡәрҙәштәр. Лайк ҡуйыу, комментарийҙар ҡалдырыу әлеге видеоларны алға китер, таратырға ярҙам итә. Ысынлап та кемдәр битараф түгел, лайк ҡуйырға, таратырға, комментарий яҙырға кәрәк. Комментарийҙар ярҙамында әлеге видео башҡа кешеләргә лә тәҡдим ителә. Шуның өсөн һеҙҙән ҙур ярҙам. Теге ваҡытта беҙ үҙебеҙҙең тыңлаусыларыбыҙҙы, ҡараусыларыбыҙҙан һораған инек бит, волонтер булырға теләүселәр бармы тип. Ысынлап та менә бер егет волонтер булды. Әгәр иғтибар итһәгеҙ, беҙҙең каналда хәҙер рилслар эшләнелә, әлеге видеоны, беҙҙең видеоларҙы киҫеп рилс итәләр. Шуңа мөмкинселеге булған кешеләр, аҙнаға 1 сәғәт булһа ла ярҙам итергә теләгән кешеләр алына ала. Әлеге егеткә менә минең сикһеҙ рәхмәтем ҙур. Ысынлап та ярҙам итә, эшләй, бәлки күп ваҡытта аладыр инде, кем белә. Әммә менә шулай тамсылап йыйыла күл. Һәр кемнең ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә, үҙебеҙҙең милләт өсөн эшләйбеҙ. Бында теге минең исем өсөн дә түгел, Руслан йәки Ишморат исеме өсөн дә түгел. Беҙ үҙебеҙҙең милләтебеҙҙең киләсәге өсөн эшләйбеҙ. Шуңа кемдәр ярҙам итә, бик ҙур рәхмәт. Нәҡ шулай. Айгөл, ғәфү ит, мин бөгөн бүлек тип ултырам шикелле. Айгөл апайығыҙ әйтте бит, беҙ һеҙҙең өсөн тырышабыҙ. Әгәр былар ни өсөн һөйләгән була икән тип кемдер аптырай икән бит. Ҡәрҙәштәр, беҙҙең, Аллаға шөкөр, беҙҙең бөтөн нәмә бар. Ғаилә ас ултырмай бит. Беҙгә ошо мобилизация ярамай, беҙҙең ғаиләләргә. Һеҙҙең аҡса кәрәкмәй ул беҙгә. Һеҙҙең турала ҡайғырып эшләйбеҙ. Күҙ алдына килтерәйек, әйтәйек. Айгөлдөң дә, Русландың да, Ишмораттың да күңелендә башҡорттарға ҡарата бер тамсыла, бер нәмә лә ҡалманы. Була бит шундай осраҡтар. Юҡ. Мәҫәлән, берәй Африкала йәшәгән берәй егет, түгел берәй. Ул башҡорттар турында уйлап та бирмәй, белмәй хатта башҡорттар турында. Һәм шулай уҡ сит илгә сығып киткән беҙҙең күп кенә элекке иммигранттар, улар онотҡан Башҡортостанды, улар белмәй. Исемдәр ҡалған булһа ла, мин күрәм, бында Европала килеп сыға ҡайһы урыҫтарҙың бейҙәре, ейәндәре. Хатта мин Бальмонттың ейәнен күрҙем бында. Бальмонттың, теге шағирҙың. Әлеге ваҡытта ул бөтөнләй иҫләмәй.
рус теленнән берне алып. Менә әгәр безнең күңелдә булмаса, һезгә карата бернигә тойгы, без баны һөйләмәс идек, чөнки һөйләй алмас идек. Безгә кызык булмас иде. Безгә нимә көс бирә. Һезнең туралы уйлану безгә көс бирә. Әгәр без шулай һөйләйбез, һезгә бу кирәкмәй. Мәсәлән, бит Аллаһтан әлбиттә. Әлбиттә безнең дә күңел җайлап кына төшәсәк. Шуңа да без һезнең өчен тырышабыз. Без һезнең өчен җыелабыз. Үзегезнең ягыгыздан безгә лә ярдәм итегез. Таратыгыз шул һөйләгәндә. Ярый, малайым. Бүгенге лимитты һөйләп беттем шикелле. Шулай дөрес әйтәһең, хак әйтәһең, ысынлап та. Руслан, өстәйһеңме берәр нәмә, хушлашайыкмы? Хушлашайык. Миңа китер кирәк. Хатының мәчеттә дәресләре бар әле сәгать 40 минуттан һуң шуға машинаны бирергә лә бәпәймә утырыр кирәк. Һин яңынан нянечка. Мен бұл тиктен бәпәй көткән юк. Өч кустым бар, бер һеңлем, 2 малай, тагы ҙуррактары бар. Ләкин теге бұл тиктен игътибар бүлгән юк ине. Хәзер моны ысынлап та атай тойғолығын беренче тапкыр шул тиктен барам. Төптән хис итәм. Шулай инде. 50-гә иткәндә бала тапкаскын, шулай була ул. Я, особенный. Шулай. Ярай. Бүтән әле Аллаһ Тәгалә насип итте күп итеп бала. Шулай булһын. Иншалла. Дөньялар тыныс булһа, катындар таба ул баланы. Теге тыныслык кәрәк, ниндәйдер ышаныс кәрәк киләсәккә. Булай һугыш барганда, аслык көтелгәндә бала табып үстереп булмай. Яхшы Дөрес, егетләр. дөрес. Бүгенгә, тимәк, хушлашабыз, киләһе аҙнага тиклем. Барыһына ла иң изге теләктәребеҙҙе еткерәйек, иҫән һау булайыҡ, киләһе аҙнаға осрашҡанға тиклем.